Kardom dei ho kadokave aphanta. Pini avideo neli nangtum aphan nangvanpi mate nangpachini ke nangtum seme thekponlong ta thekpo. Non malom teke social media along teke dei, YouTube, Facebook le dampo seme, non la MLA election kelelo mati. Lasi arleng kethe atum seme rat pen chepamepikpik. Nangtum seme theklongji. Akehai Doctor Tuliram Ronghang seme arat along vangphlut vangphlut si dei lam kachethan, bisar kachethan dei. Lasi non apor ilitum rat atum koloso asongja mate koloso party aphansi nangtum kapahaiji ma, lake anuttin alongsi arpu dolo. Ilitum ningkan 15 anke BJP sorkar seme chinilo dei, ko-an me ma heno ma. Ako jongsi ilitum BJP sorkar mesen pute bahai thulang pute lake anuttin seme chinilo. Lapen koloso party si pahaiji ma lake. Isi pudam pulote aphrang CM pen mathalo pute non abangke asapso kachingthur avarsai thekponlong asonsi mathalo. Athe tovar seme la non put pudetpo, Congress akai ahut ke tovar seme meme dei, akevak angse la Diphu pen alamding road dak ta kevak, lata one way avelang, two way ta lelang. One way avelang seme tovar kevak kevak. Seme non la BJP government ruling le pen ke non langtha. Two way ta complete thailo, ako non abangke four way si ko selam thulo. Lapen Diphu seme flyover seme kadokave seme theklong phronglo dei. Kilometer 2 bak doi keding. Ekdom langmepik lapen non seme labangso flyover kangpupo non tarik 17 ke. Si kadokave seme chetongdun nang. Isi kehai Doctor Tuliram Ronghang aphan choro meme abangke. Neliphan ke ahoklo, sekai isi nangpipe puseme isi. Neliphan nangpipe puseme bang aphan kerap bonta isi ning karong dolo, athe la kedukdet atum aphan kerapdun dei. Lake isi hirjumelo. Alangli bang penang an ke rap kerapdun. Ha nane chongdat dam ma hem chevang longledet, lapen komatne chevoijoi ma dead body kevanji aphan poisa ave jo. Kerap abang dolo, seme isi hini abang rat atum akemang abang alangli paplengpi thekthedet. Amatsi ladak pen amatsi rat atum inut banghini ke ning ke-oi dolo. Isi paplengpipe alam ke lapulo, BJP lake regional party kali, latum ke national party pine. Akehai Doctor Tuliram Ronghang abangke klemji. IAS me klemji pusi ning hanglo seme high command alam ta kok apot BJP atum ke high command alam si arju nangkok. Angsong pen si order ave pute latum ke chepathekno. Amatsi laso keklem keklem amatsi rat atum ke aning sam-oidet. Penang atum ke. Sop mai kali inut banghini atum he. Seme alangli seme kai seme Karbi akhei alongsi dolo. Karbi alongsi arjap thiplo. Lake kadokave seme chinilo. Pen non alangli CM dobom ahut purthimi kemang dei, la longle patta kejoi pen keron. Penang an atum aphan keronlo. Neli seme 2022 August achiklo si neliphan seme akehai Doctor Tuliram Ronghang pen longle patta seme nangpilo. Si alangliphan akero pilo, neli tangka chepadam nangne pin amatsi longle patta seme longloklo. Lake non la BJP government kedo ahutlo. Aphrang Congress government do ahut ke ajat along-un-e rong punon thang scheme ta ave. Seme non BJP government kevang ahut abangke neli isi ning karong abangke longle patta abangke longlo. Penang atum pu la longle patta keron alam aputhak seme, laso longle patta ke sulile. Lake dak number ave pusi ningje. Seme lahai ke achobai. Dak number dolo lapen longle patta seme akam sulilo. Neli sop ajat akam le choklemdun-i pu seme laso longle patta pilo pute akam chundet chundet si ong. Si lahai kaningje tap kaningje phru atum abangke chok-un-edetlo. Patta ta akhai no patta abang ronrelo, kemesen si ronlo, lasi Isi hini abangke keklem mesen pusi neli abangke chorodun nangpo. Athe son chorodunlo pote ansi aning thepo. Lapen keklem seme ning hangpo. Lasi pini video abangke nangtumphan nangkepachini asonlo, mate neli alangliphan mane kachoro asonlo video. Lasi asapso video seme selamlo, lasi neli lamthe la-ansi kangtonlo.